Zdradzę Wam pewien sekret byłego palacza papierosów, zażywającego nikotynę kompulsywnie. I to jest dla wszystkich tych, którzy są palaczami, albo już rzucili palenie, albo mieli próby, że rzucali i wracali, ale również dla osób, które nigdy w życiu nie paliły papierosów. Oczywiście z naciskiem na tych, którzy próbują rzucić. Czy zauważyliście, że jak robicie przerwę od tytoniu, postanawiacie, że go rzucicie raz na zawsze, papierosy, i trwa to jakiś czas i później przychodzi sytuacja, że się łamiecie, nie wiem, jakiś może stres jest w pracy, w domu, no gdziekolwiek, to że jak zaczynacie palić tego pierwszego papierosa po 2 miesiącach, po 3, nawet już po miesiącu, to macie po pierwszym zapaleniu taki high, jakbyście odpłynęli totalnie ever, że jest taki... Wiecie, o co mi chodzi? Napiszcie w komentarzu, czy tak mieliście, bo ja wiele razy, gdzie rzucałem papierosy na parę miesięcy, później z głupoty wracałem, to przypomniało mi się, że ten pierwsza oznaka zapalenia była taka, jakbym był totalnie na jakimś haju, że mrowienie lekkie, jakieś takie trochę zasmyrało, ciepło było, a jednocześnie zimno, tak dziwnie. I później ta pułapka polega na tym, że z każdym kolejnym papierosem coraz mniej jest tego przyjemnego uczucia, jak po takim długim czasie niepalenia, a tym bardziej wchodzi to w codzienność, czyli te ciągłe wyrzuty dopaminy, no bo każdy zapalony papieros wyrzuca nam dopaminę i przyzwyczajamy się do tego efektu, szczególnie jak się pali ich 20 na dzień, a to jest chyba też nie za dużo, bo i są rekordziści, co jak Carl Allen palili po 5 paczek dziennie, ale i tak dali radę z tego wyjść, więc wszystko jest możliwe i polecam Wam wyjść z tego nałogu, śmiało to można powiedzieć, który totalnie nic nie daje, jedynie dziurawi kieszeń, pogarsza zdrowie, ale przede wszystkim kondycję. Dla facetów myślę, że to jest chyba taki konkretny argument, że gorzej u Was wygląda seksualność podczas palenia tytoniu. Więc zastanówcie się, czy choćby dla tego jednego aspektu nie warto byłoby dać radę temu potworowi nikotynowemu i zerwać z tym nałogiem raz na zawsze. Bo widzę, że jest dużo osób, które z tym tematem się boryka. Po wcześniejszych filmach to rozpoznałem i tak przyszło mi, żeby Wam podpowiedzieć, jak było u mnie kiedyś, gdzie każda sytuacja stresowa to musiał być zapalony papieros. Czytałem książkę, przeczytałem 2 kartki, papieros, bo trzeba się odstresować. Jechałem na zakupy, to trzeba zapalić. Zrobiłem zakupy, no trzeba zapalić po zakupach, żeby się zrelaksować. Wypiłem kawę, papieros i tak cały czas wszystko było owiane w ten papieros. I powiem Wam, że człowiek staje się wtedy takim niewolnikiem. Powiedzcie sami, no większość z Was, co pali, powie, że pali, bo lubi, ale przyznajcie szczerze, że jest to w pewien sposób niewolnictwo, czyli nie wiem, jak nagle zamkną stacje benzynowe i nie będziecie mieli jak zapalić, to co się wtedy stanie? To będzie tragedia, no. Powiedzcie, że tak nie mieliście takich myśli, bo ja miałem wiele razy, że świat się totalnie zawali. Ale okazuje się, że po czasie ten świat wygląda całkiem dobrze, nic się nie zawala, jest więcej czasu na inne rzeczy, bo jak sobie przeliczycie nawet tego papierosa, którego tylko wypalacie przez 5 minut dziennie i palicie paczkę dziennie, to jest godzina 40. Jak to przemnożycie razy 7 dni, miesiąc, rok i kolejne lata, to się nagle okaże, że na te przyjemne puszczenie dymka puściliście w dym bardzo dużo czasu, a mogliście w tym czasie zdobywać jakieś umiejętności, nie wiem, cieszyć się jakimś hobby, robić coś fajnego, robić coś dla swojego ciała, uprawiać sport, może zainwestować te pieniądze w dom, samochód, mieszkanie, nowy rower, nawet rower za 10 koła, no czemu nie, skoro z dymem się puszcza tyle w powietrze. I w momencie, kiedy naprawdę Wam to zaklika, a uważam, że drogą do uwolnienia od problemu z nikotyną jest książka Carla Allena Jak skutecznie rzucić palenie. Trochę ta książka jest jakby tak ukrywana, zauważyłem, bo za dużo osób o niej nie wie. W tych terapiach liczą się podawanie nikotyny typu jakieś tam nikotiny,
terapie nikotynowe, plastry z nikotyną, a nie idzie się w kierunku odstawienia tej nikotyny, która jest tym powodem, dlaczego my po to sięgamy, żeby zrobić to jakoś inaczej. I ta książka uświadamia te wszystkie mechanizmy, więc jest genialna. Kolejną rzecz, którą mogę Wam ze szczerego serca polecić, to jest metoda biorezonansu, która odczula z nikotynę, wypala się ostatniego fajka, idzie się z tym papierosem, wrzucają to w maszynę, ustawiają elektroimpulsy i odtruwają organizm ze wszystkich substancji smolistych, w tym usuwają te toksyny i te pamięci nikotynowe, te neuronalne połączenia tą aparaturą, która, wyobraźcie sobie, że już ponad 30 lat jest na rynku, a mało kto o tym wie, że coś takiego jest. I tym momentem przełomowym jest to, i to jest mówione na każdym tego typu odczulaniu, że wystarczy ten jeden papieros po roku, po 2, po 5, czasami 2, które spowodują na nowo te wszystkie nawyki kompulsywnego palenia. I tylko osoby, które nie doświadczały tego, nie są w stanie sobie tego wyobrazić, bo nigdy nie miały z tym styczności. Ale Ty, palaczu, jeżeli to robiłeś w życiu, to wiesz, o czym mówię. Więc warto jest z tej metody skorzystać. Kolejna rzecz, to już ostatnia, która też działa na uzależnienia, to jest właśnie zeolid medyczny, który Wam polecam od dawien dawna, Lava Pure. Są nawet na to badania i łatwiej jest sobie poradzić z nałogiem. Nawet parę osób mi napisało, w tym jedną, dobrze pamiętam, że zauważyła, że po jakimś czasie, poza tym, że czuła się dobrze po stosowaniu tego, bo i oczyszczała i dorzucała minerały, czyli 2 w 1, to zauważyła, że po czasie przestało chcieć jej się palić, że jakoś tak po prostu nie czuła tej potrzeby, nie czuła tego stresu, bo najczęściej ludzie odczuwający stres sięgają po papierosy, pozornie, że to pomaga, jak pojawiają się jakieś emocje w pracy, w różnych sytuacjach życiowych, a właśnie preparat Lava Pure działa na jelita, który daje dużo większy spokój i też większą jasność umysłu, także te 3 rzeczy są naprawdę super na to, żeby pożegnać się z tym raz na zawsze, ale przede wszystkim książka numer 1, żeby uświadomić sobie, po co to jest, jakie są tego mechanizmy, sprytnie przerzucane w różnych filmach, gdzie się pali ostatnią fajkę pokoju, gdzie tam ludzie w stresie zapalają papierosa i programują ten temat, nam przekazują ten temat w różnych takich podprogowych wiadomościach i później dla nas to jest coś normalnego. Ja to tak rozkminiłem. Dajcie znaka, czy łapiecie ten przekaz i życzę każdemu palaczowi uwolnienia się od tego bezsensownego nałogu. No, chociaż kiedyś nie było łatwo i jak ktoś powiedział bezsensownego, to już się pieniłem, bo jak to może obrażać, że to jest ten. Ale tak faktycznie jest w moich przemyśleniach po czasie i życzę Wam również uświadomienia tego i uwolnienia się raz na zawsze. Trzymajcie się ciepło i miejcie wspaniały, cudowny dzień. Cześć.